Дэбес ёрос эмъяськонни юртэ пырисьёсты ас мылкыдчиос пумитало. Мугор ӟырдамзэс эскеро, кулэ кабинетъёс дорозь сюресэз валэкто. Слышала информацию, что волонтёры помогают по всей Удмуртской Республике. Получилось так, что два администратора, которые сидят на фильтре, у меня ушли на листок нетрудоспособности, заболели. И пришла идея, почему бы не воспользоваться услугами волонтёров и в нашей медицинской организации. Дэбес эмъяськонниын вить волонтёръёс нуналаз быдэн 2 часэн ужало. Медикъёс шуо, ми тӥтэк ум ни быгатэ, айда пуке шуса. Ужасьёс уг тырмыгес али. Милям ещё мынэ на акция «Мы вместе». Со продуктаос нуллӥськом, кыӵе ке куронзы вань ке. Продуктаос, либо медикаментъёс, либо просто юрттӥськомы куронзыя. Ас мылкыдчиос эмъюртысь кошкыны уг дырто, соин бурмем администраторъёс та вакыт регистратураын тыршо. Уго татын но висисьёс ӧжыт ӧвӧл бере, котькуд терапевт доры нуналаз ог 30 адями вуэ, уж тырмыт луэ. Ӵемысь лыкто вот с вирусными проявлениями, соин ик милям усьтэмын изолятор. С вирусными проявлениями пациентъёс мыно вот, получается, изоляторе со фельдшер доры, то есть фельдшер милем отын юрттэ. Уже температуразы бырса ни, соос лыкто на второй, третий приём, лыкто ни терапевт доры. Администраторъёс, кудъёсыз пуко вал отын, соос милем юртто регистратураын, картаосты утчаса, картаосты нуллыса кабинетъёстӥ. Туннэ «Медподдержка» ӵектосэ 190 ас мылкыдчиос пырисько. Волонтёръёс быдэс элькунамы юрттэт сёто. Соос радэ султыны быгатэ котькуд мылкыд карись. Курон одӥг: ас мылкыдчилы 18 арес тырмемын луыны кулэ. Лиана Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс».